Nou remersie tou bann kamarad, partizan, sinpatizan Parti Travayis, Lalians, Parti Travayis, PMXD, Lalians Nasional, ki'nn rant dan sa lager e match la pou zwe le 7 novam. Bann kamarad, nou'nn sibir pandan sink bann ane enn gouvernman malprop, enn gouvernman koronpi, enn gouvernman dominer, enn gouvernman ki pa fer loner a Repiblik Morisienn. Bann kamarad, ki zot ti promet ou an 2014? Ki zot inn fer pandan sa sink bann ane la? Apar met zot fami dan lakwizinn, apar tir manze ant zot mem, apar partaz leritaz nasional ant zot mem. Mo dir bann kamarad nimero 9, Flacq Bon Accueil, nou ena loner zordi pou demar sa kanpagn de Lalians Nasional dan sirkonskripsion nimero 9, Flacq Bon Accueil. Sa sirkonskripsion la inn lager pou lindepandans. Sa sirkonskripsion la finn gagn bann gran politisien. Sa sirkonskripsion la inn fout bann Angle deor. Nou gagn lindepandans an 68, me pli gran defi pou nou, sirkonskripsion, pli gran defi pou nou dan sirkonskripsion nimero 9, nou bizin ed Dokter Navin Ramgoolam pou fout lafami Jugnauth deor le 7 novam. Bann kamarad, dan nimero 9, depi nou'nn arete dan 2014, depi nou'nn perdi eleksion dan 2014, ki devlopman ou'nn trouve? Dir mwa ou, nom mwa enn devlopman, nom mwa enn proze, nom mwa enn pon, nom mwa enn sime, nom mwa ou lopital, nom mwa lakour inn res koumsamem. Pena nanye inn fer dan sa sirkonskripsion la. E kisannla ou ti gagne kom depite, minis isi? Ou ti gagn Ramputa. Ou ti gagn Roopun. Apre ou ti gagn Dayal. E Dayal, rang se khele la. E Dayal, bal kouler. Zordi, touletrwa fou deor, pena plas dan nimero 9. E yer, dan zot reynion, dan reynion MSM, zot prop partizan, ou kone kouma dir bannla, zot prop partizan dan zot reynion, divan zot dirizan, zot dir sa trwa ki'nn reprezant zot isi la, ti trwa koson sa. Dan zot prop mo, bannla inn koz sa, bannla inn dir sa trwa la pa dign pou reprezant zot isi, bizin met zot deor. Bann kamarad, nou, nou ena enn lekip soude, enn lekip dinamik, enn lekip for, sou leadership Dokter Ramgoolam, an alians avek Xavier Luc Duval, nou pou redemar sa trin de devlopman la. E la isi, pou koumans sa miting la, nou ena enn kamarad ki finn touletan inn fidel ar leparti, enn madam ki finn lager lor terin ansam ar nou ziska zordi. San tarde, mo prezant ou Madam Pratibha Bhola ki pou adres nou so mesaz. konpatriyot ki prezan, bann gran dimoun, bann madam ek bann zenn. Bonswar, salam e mersi, mersi boukou pou zot prezans an si gran nonb azordi. Sa lafoul la pe demontre, sa lafoul la pe demontre ki nou pe al eleksion le 7 novam, le 8, se ki nou pou al selebre laviktwar. Mersi bann kamarad. Shukriya, shukriya. E nou remersie nou dokter, le dokter Navin Ramgoolam, le lider di parti, ki'nn fer mwa konfians azordi, ki mo la devan zot pou adres zot le mesaz, mo mesaz. Me zot tou kone, depi 2014, depi 2014, finn ena enn fason pou fer le dominer avek tou nou bann dimoun. Enn deryer lot, zot tou kone ki kalite dominer inn fer avek tou nou bann kamarad, avek nou lider, e depi, me nou pa finn sede, zame nou finn sede. Se nou, bann la ti eli, zot dan pouvwar, me zame zot lor terin. Nou, otan dominer zot inn fer, otan zot pe vey nou o grin, me nou, nou la, nou, nou avek zot touletan. E azordi, Pravind Jugnauth pe panike, li pe panike, li pa pe kone, li pa konn pran desizion, ki li met eleksion, linterval, lexame bann zanfan. Me nou lider ki enn gran vizioner, nou lider ki enn lider karismatik, nou lider ki li, li'nn pran enn desizion kan finn bizin pran desizion, inn fer lalians avek le PMSD, ki enn alians depi 14 an, li'nn fer so prev. E sa se enn lalians de inite nasional. Zot tou kone ki depi 2014, nou, nou pe kone ki nou pa pou get deryer, nou pa pou get seki fini pase. Le dokter Navin Ramgoolam, li pe dir, nou pe vinn avek enn politik de riptir. Nou pou lepase, nou pe vinn avek, nou pa pou get deryer, nou pe vinn avek enn riptir de tou seki pase, e pa vanzans, pena vanzans, me avek devlopman pou lepei. Zot tou kone, bann la inn dir ki nou'nn fer depi 14, depi 11, 2011, ki nou ti fer kan nou ti dan gouvernman, kisannla inn fer larout Verdun, larout Verdun. Tou sa bann personn ki pe servi, tou Morisien ki pe benefisie de bann devlopman ki nou'nn fer, ki pe arive. Zot pe fer bann metro, pe betonn nou pei, pe betonn nou pei partou, partou. Nou lanvironnman, nou, nou bizin, nou pe vini avek bann program pou sovgard nou lanvironnman, pou sovgard nou ekolozi. E zot tou kone Durga Puja inn fek fini. Durga Puja inn fek fini. Mwa etan enn madam, mwa, mo etan enn madam, nou pou fer tou seki nou kapav pou valoriz nou bann madam, nou avek nou bann zenn. Ou kone sa lekip la pou prezante, kan li pou vini, li pou prezante avek enn lekip soude, enn lekip ki pou, ki konpetans, enn lekip ki pou ena konesans de bann fami, enn lekip ki pou dir non a ladrog, enn lekip ki pou vini, ki pou vini pou bann gran dimoun ki nou ena pou get zot lavenir, pou viv. mesaz, bann kamarad, lor enn ton serye. Yer, dan sa reynion ki mo pe dir ou la, enn kamarad zournalis, dan so fonksion, dan so travay, li sorti pou vinn travay, pou vinn kouver enn reynion, enn ti reynion. Bannla trap zournalis la, zot bat sa zournalis la. Bravo! Le Parti Travayis, noumem, tou kamarad ki lor sa lestrad la, nou kondann sa lagresion la. Inn ariv mem zafer dan sirkonskripsion nimero 15. Zot bat zournalis. E sa, se enn form de panik, enn form, kouma dir, enn poul inn tap ek enn loto, li pe galoup an dezord, samem MSM inn vinn koumsa zordi la. Pe galoup an dezord, pa pe kone ki pou fer. Bann kamarad, zordi, depi 2014 ziska 2019, sa pei la pe viv enn martir. Sa pei la inn vir anba lao. Ou ena enn gouvernman represif ki pe aret politisien, pe aret zournalis, aret bann dimoun ki pe travay, aret bann Facebooker, aret sindikalis, enn gouvernman dominer, bann kamarad. Depi kelke mwa, nou ena enn kamarad ki pe donn nou koudme isi, ki'nn vinn isi dan lasirkonskripsion, ki pe abat enn travay akote kamarad Anil Bachoo ek momem. Sa kamarad la, mo tann dir dan so lepok, letan li met enn baliaz kote Lari Barry, ou sot kot Lari Paster, e letan ou balie lot kote, kote MBC, ou al tom dan Lari Barry. Bann kamarad, nou prezant ou nou kamarad Sandokan Devanlal Ritoo. Mersi. Mersi, Viraj. Mersi a tou sa gran lafoul ki devan mwa la zordi. An tou le ka, merkredi, kan nou ti al fer nou depo kandidatir dan Kolez Modern, nou ti ena enn gro, gro lafoul, bann dimoun ti pe dir koumsa, me pa pou ena adverser. E zordi, kan mo pe get sa kantite dimoun ki'nn vini e ki pou vini ankor deza, mo panse pa pou ena eleksion isi. Me selman, mo toudabor remersie zot, remersie sa lafoul la, remersie tou bann dimoun de la sirkonskripsion nimero 9, Flacq, Bon Accueil, me osi bann lezot sirkonskripsion ki prezan zordi, me an partikilie bann kamarad Pamplemousses, Triolet osi ki'nn vini zordi. Mo dir enn gran mersi e mersi sirtou a Anil Bachoo e mersi a Viraj Kamadjit. Bann kamarad, apre 14 bann ane, apre 14 bann ane de sakrifis, bizin dir, 14 bann ane de konfians, 14 bann ane de fidelite o lider Dokter Navin Ramgoolam, zordi mo'nn gagn lokazion vinn dan enn lot gran sirkonskripsion, apre Triolet ki pli gran sirkonskripsion deza, vinn dan Flacq, Bon Accueil, e mo bizin remersie tou sa bann dimoun Flacq, Bon Accueil la, ki pandan 2 mwa finn akey mwa dan lafierte, dan lagete, e mo sir e sertin avek sa lakey la, pena okenn dout ki pou ena 3-0 isi. Kifer pou ena? Kifer pou ena 3-0? Deza dan depi 2 mwa, kan mo pe al partou ansam avek kamarad Anil ek Viraj Kamadjit, dan premie zafer, Anil dir bann dimoun kot nou al fer reynion, "How team go ala okal, ha?" Premie kiksoz, zot konn ho motka. Mo pa ti kone sa ki motka. Zot dir ho motka. Ou konn atann kan sa. Deziem, zot dir, "How chor." Mo pa kone sa osi, sa ki chor. Me selman li paret ki, kouma dir, bal kouler, ki koumsa chor. Avek sa lot pagla. Lot la, li enn pagla, haste pagla. Hein? Me se inkrwayab, sa trwa la inn disparet. Dan ki kote ou'nn trouve ki dan enn sel sirkonskripsion, tou le trwa inn out? Ki kalite rapor negatif kapav ena lor zot sa? Ki kantite zot pa inn pran zot proksimite? sir e sertin, si ou dir mwa, mo kravat pa res mem sa. Pa res a tel pwin ki finn ena zero devlopman. Okenn devlopman. Kan mo ekout bilan Dhiraj Kamadjit ek Anil Bachoo, zame mo'nn krwar ki enn sirkonskripsion kapav ena enn bilan osi elozie, enn bilan osi extraordiner. Bann la dir mwa, sima donn koltare, pa finn se koltare ozordi. Velour partou, e se sa ki enn dimoun anvi. Li anvi trouve ena devlopman dan so sirkonskripsion, li anvi trouve ki so bann depite, so bann reprezantan dan parlman pe pran zot kont, pe atenn a zot bann demann e ki devlopman pe fer. Bann kamarad, sink bann ane, 5 an de sela, probableman mem lepok, 5 an de sela, enn kamion salte inn pase. Tou kamion salte, nou kone kouler ver, sa la ti enn kamion salte kouler oranz. Enn kamion salte oranz finn ale, finn ale pe ramase partou, papa. Bann nom la, mo pa pe rapel, me antouleka, mo kone enn inn dir. Sa se Sarkozy sa! Enn ladan finn dir ki femel lisien a bann zournalis. Enn lot finn tret a bann lezot non. Antouleka, sa kamion la, pandan sink bann ane, finn ramas salte, ramas salte, ramas salte. Li finn plin avek labou. Sink bann ane apre, ala zot arete, zot stop, zot aret kot Sun Trust, la, batiman de la honte, e aster, mo trouv ena bann kamarad inn pran lanvlop, pe al rod tiket. Santer, danser, kroniker sportif, tousala pa fer nanye. Me selman si enn tret pe al rod tiket, sa la pli grav sa. E ena bann tret pe al rod tiket ki finn manze, bwar par isi, par la avek nou, finn travay ansam avek nou, e zordi pe al rod tiket laba, e zot pou kandida, probableman, tann dir, pou kandida isi mem dan sa sirkonskripsion. Inkrwayab, me vre. Antouleka, sink bann ane martir, sink bann ane dinkonpetans, 5 an de manter, ziska tel nivo zot finn koz manti, ki mem bann zournalis finn bizin fer enn program manter, manter. E ou kone kisannla, Jhoot ke Raja. Ou kone la, lerwa manter. Mo tann dir pa pe gagn tiket parski li pa fer prezidan. Sa kalite la, papa. Sa pou vinn prezidan. Me antouleka, finn ena bann program, finn ena bann komanter, finn ena telman dezas o nivo le gouvernman ki zordi tou lapopilasion de Lil Moris pe rod eleksion. Kan finn anons ladat dez eleksion, taler la mo kamarad Dhiraj inn dir li, finn anons sa dan lepok exame, san ki ena okenn respe a bann fet reliziez, san ki finn ena okenn respe a dot institision, zot finn anons enn dat, me selman seki inportan, tou Lil Moris finn dir, ouf, omwin aster nou pou gagn letan, nou pou gagn lokazion pou pous nou vanzans bien. E mo pe dir a bann kamarad, seki nou pe trouve isi, seki mo'nn trouve depi 2 mwa dan Flacq Bon Accueil, mo atann ki tou Lil Moris, antie Lil Moris, bann dimoun, bann Morisien, pe anvi donn enn mare koreksion. Enn razmare, enn razmare ki pe monte, lakel nou kamarad Arvin Boolell, ena enn razmare, ena enn razmare dan tou Lil Moris ki pe vini, e nou bizin fer enn demars le pli vit, le pli rapidman posib. Nou donn zot enn mare koreksion, nou donn zot enn koutpie ki zot pa retourn dan pouvwar ankor zame ankor. Bann kamarad, nou atann sa mobilizasion la fer partou dan tou kwin Lil Moris. Zordi, Morisien de tou kouler, de tou bor, pe trouv li dan lalians kamarad Navin Ramgoolam ek Xavier Duval. Lalians Parti Travayis PMSD, se enn lalians natirel sa. Touletan, nou finn travay dan enn kolaborasion extraordiner ansam avek nou bann kamarad PMSD, e zordi, mo fier ki sa lalians la, dimoun kouma inn tann sa lalians la, definitivman nou fini kone nou pe al pran pouvwar. E avek zot koudme, avek zot soutien, avek zot kolaborasion, le pli vit posib, nou ramenn lepei dan lame de Dokter Navin Ramgoolam, li pou pli bon pou tou Morisien. E mo espere, mo espere ki tou sa bann bon koze ki nou pe koze zordi la, mo espere ki sa al repete dan tou kwin de Lil Moris, dan tou le 20 sirkonskripsion. Mwa, mo pe trouv ziska mem enn razmare extraordiner, razmare rouz e ble, pe leve e pou ena enn gran, gran tsunami dan pei. Avek sa kelke mo la, bann kamarad, ankor enn fwa, mersi. Mersi bann kamarad, mersi pou zot prezans e nou pou Leve pavion! Leve pavion, kamarad! Mo dir bann fors de lord, rann enn servis, bizin ferm sa sime la. Parski si enn kamarad blese, li pa pou korek. Rann enn servis sa lafoul ki pe desann dan sant de Flacq zordi, nou dimann bann polisie bizin ferm sa sime la, parski li kapav kre enn problem pou nou bann partizan. Bann kamarad, pandan sa sink bann ane la, le MSM, lakwizinn, gouvernman Pravind Jugnauth, linpos, inn rod fer tou so kalite dominer a Parti Travayis. Inn fer tou so kalite simagri. Me selman, le Parti Travayis, touletan, kouma nou dir, li finn gagn bann gran prezidan dan listwar di Parti Travayis. Nou finn gagn bann gran prezidan ki finn touletan defann Parti Travayis, finn defann bann partizan, finn defann bann lider Parti Travayis. E pandan sa peryod la, nou finn ena enn prezidan ki finn fer le Parti Travayis loner. Enn prezidan ki pa finn ezite pou touletan dibout pou le parti, pou defann nou, pou defann ou, Patrick Assirvaden, nou prezidan Parti Travayis. Mersi. Rod enn ti plas pou Ashok. Mersi, mersi kamarad Giraj, mersi kamarad Anil e kamarad Ritou ki finn organiz. Regard sa pou le 8, zot pa regard. Kamarad, sa meeting la, nou ti'nn prevwar sa bien avan, bien avan ki nou anons lalians Parti Travayis PMSD, lalians nasional. Gramatin, enn lekip PMSD, nou kamarad Mamad, prezidan, sekreter zeneral, avek kamarad Kaliani, momem, nou'nn al fer lanrezistreman nou lalians, lalians nasional. Le 7 novam, le 7 novam, eleksion. Sa pei la, Moris antie, pe dir kan ler vini, zour vini avek inpasians pou nou delivre nou pei. Toulezour, toulezour ler ou get MBC, toulezour ler ou get MBC, alor ki parlman finn disoud, eleksion zeneral inn deklanse, toulezour MBC pe fer propagann, pe fer propagann MSM, propagann Pravind Jugnauth, alor ki li pa gagn drwa. Nou'nn soulev sa zordi dan komision elektoral, nou'nn explik lasitiasion. La zordi, a 2h30 lapremidi, MBC kone ki si li vinn dan meeting isi, nou pou tir li, nou pou dir li, nou napa ler MBC. Zordi 2h30, ena enn zournalis responsab, apel Boudna, dan MBC, David Boudna, inn fer reynion avek sink kameramenn prive ki dan lafoul zordi pe filme, parski zot kone zot pou dan koudvan si zot filme zot. Mo lans enn avertisman direkter zeneral e konsiltan MBC, Misie Anup Mokor Ramsaran. Mo dir li fer atansion. Dan Travayis, nou napena vanzans. Dan Travayis, nou pa fer vandeta. Dan Travayis, nou pa kraz malere. Me napa vinn enn payason dan sa kanpagn elektoral ki pe vini la. Ena sink kameramenn la ki peye par MBC, prive, ki dan lafoul. Nou pou respekte dimoun ziska prev di kontrer. Zordi, Pravind Jugnauth pe dir pe netwaye. Zordi, ler ou get lalis dimoun li pe tire. Li'nn tir enn boug dan nimero 15 kot mwa, enn vre tchouchoundal Soudan. Enn rasis de premie degre. Li tir li. Li dir pa pou donn tiket, mo get li lor enn video. Li dir mo malad. Li dir mo sipliye Pravind, pa donn mwa tiket. De zour avan, li mem pe dir mo fit. Zordi to pe netwaye, sink bann ane to'nn soutir Soudan. Sink bann ane Pravind Jugnauth, peye ar larzan piblik, to les Soudan reste avek tou malpropte li'nn ete. Sink bann ane to'nn soutir Roubina Jadoo. Ou rapel, kouma apel sa? Kala prizon. Dan enn zour to vizit 37 prizonie. Teeluckdharry, sink bann ane to soutire. Komision danket blam li. Zordi to vinn dir to pe netwaye, ki to netwaye? Taro la. Lalang. Ou panse, ki ou, mo pe poz mwa enn kestion. 2014, ki dimoun inn vote? Taro la. Ou vot enn depite, Kamadit, retour sa a Anil. Apre de trwa zan, ou get radio, ou get Facebook, ou get WhatsApp, ou trouv Anil swa Dheeraj inn tir so lalang dan parlman. Ki nivo? E nou la pa fini. Get sa. Nou tou kontan fer enn ti galantri. Nou tou kontan fer enn ti sourir, nou tou enn madam dan lavi normal sa. To gagn 35, to amenn li dan kann. Ay! Taro la, laont. Sink bann ane, Pravind Jugnauth inn soutire. Sink bann ane, to'nn soutir Sesungkur. To'nn isi, Raj Dayal. Bal kouler. To pa fout li deor. To les li res dan parlman. To les li peye 125 000 roupi par mwa kom depite larzan piblik. To les li asize. To les li res lamem. Zordi, kouma to trouv dife lor twa, to dir to pe netwaye. E la mo get lalis pe prepare la. Sandra Mayotte, Gilbert Bablee, Mami Clown, Ton Simon, Ton Rolo. Kapav mene, savedir to vinn anbet lapopilasion zordi, kan sink bann ane to enn premie minis soutirer. Sink bann ane, to'nn les zot zwir. Sink bann ane, to'nn les Soudan koz kont linite nasional. E zordi, mo ekout, mo krwar bos rantre, lider pe rantre, mo krwar lamizik kapav large, lamizik large. Nou akeyir fitir Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam. Fitir Premie Minis pe rantre. Le 8 novam, Dokter Ramgoolam, Premie Minis sa pei la. Leve paviyon laplas. Bann kamarad, trin devlopman, nou dir inn anpann depi 2014. E sel dimoun ki pou redemar sa, se Dokter Navin Chandra Ramgoolam. Lalians Nasional ena enn eleman, enn madam ki travay dan sirkonskripsion nimero 9 depi pa mal lane. Madam la, touletan ou trouv li pe sionn sirkonskripsion, dinamik, sinser, e li krwar dan devlopman nimero 9. Nou invit Madam Tarouna Jeetah pou so diskour. Leve paviyon, bann kamarad. Sa fer mwa enn gran plezir pou mo akey lider travayis isi a Flacq, dan sirkonskripsion nimero 9. Antretan ki mo pe atann mo lider Xavier Duval, mo bien satisfe. Azordi mo pe trouv enn gran lafoul devan nou. Sa fer mwa enn gran plezir pou et la devan zot. Mersi pou zot prezans. Nou koz Lalians Travayis PMSD. Sa fer 14 an ki touletan zot ti ansam. Pandan ki zot ti ansam, gro gro devlopman ti pe fer. Me par kont, kan PMSD inn al avek MSM, ou trouv nanye pa pe fer devlopman aster. Nou pran enn lexanp, boukou dimoun poz lakestion, kifer Xavier inn kit gouvernman, inn ale? Boukou pankor konpran sa. Azordi, mo ena lasans pou dir an gro plan kifer nou, antan ki PMSD, nou prefer kit sa gouvernman la, al asiz dan lopozision. Se zis lakoz nou, lakoz lepep, lakoz nou tou dimoun ki isi, lakoz sa Xavier inn prefer kit gouvernman pou al asiz dan lopozision. Ti pe ariv enn DPP ti pe perdi so lindepandans. Ti ena enn atint a lademokrasi. Nou prefer al asiz dan lopozision, perdi tou sa privilez la. Nou perdi minis, nou perdi PPS, nou perdi bann kor paraetatik, nou perdi lanbasad. Me zis enn lider kouma Xavier ki kapav pran desizion, kan bizin pran desizion pou linite nasional. Azordi, si sa Bill Prosecution Commission Bill la ti pase, ninport kan, ninport ki moman, bann la ti kapav, setadir, sa gouvernman la, seki ti pe anvi fer, a ninport ki moman, li ouver enn case kan li anvi, ou sinon, li ferm enn case si li dan lintere so dimoun. Ou kapav krwar ti pou kapav les enn Bill koumsa pase? Vwala kifer enn lider kouma Xavier inn prefer al dan lopozision, perdi tou sa privilez la. Se zis lakoz nou, nou lepep, lakoz sa li inn kit gouvernman. Nou koz meritokrasi. Sa gouvernman la, kan ou tande, li koz zis meritokrasi. Kan ou tande, tou so dialog, se ena meritokrasi. Mo krwar li pa tande kan li koze. Sa kout li ki li dir meritokrasi. Ofet, dan tou bann institision gouvernmantal, pena kredibilite ditou. Ziska bann investiser depi deor pa interese vinn investi dan Moris. Nou repitasion inn gate o nivo internasional. Se zis lakoz sa gouvernman aktiel la. Eski, mo poz zot lakestion, nou pou kontigne avek sa gouvernman la? Nou pou kontigne avek sa gouvernman la? Nou dimann bizin vot pou sanzman. Nou bizin vot pou sanzman, pou Lalians Travayis e PMSD. Kot nou tande nepotis fami, prof, oubien prof pli pre ki avek li, ouswa bann manm dan lakwizinn ki ou trouv pe gagn gran gran pos, gagn gran gran lapey, ziska 1 milion lapey boyfriend pe gagne. Ou kapav krwar sa? Lakwizinn! Nou koz devlopman. Mo bann kamarad, mo pa kone ki zot konpran par devlopman ekonomik. Kan nou ti ena lider kom minis di tourism, lerla ti ena progresion, ti ena krwasans dan lindistri tourism, me valer di zour ena dekrwasans. Nou ti ena enn vizioner kouma Dokter Navinchandra Ramgoolam, ti koumans sekter arbitraz dan Moris. Sa enn gouvernman la, linn kraz sa, linn fer li kapot. Ou kapav krwar. Nou departman offshore inn perdi so valer lakoz sa gouvernman la. Zot kas sa lagreement ki ti ena ant Lenn e Moris, Double Taxation Agreement. Ala ki zot devlopman, ki apel devlopman. Azordi nou det inn vinn 400 miliar. Ou kapav krwar, se sa ki apel devlopman, 400 miliar nou det. Lor sak latet ki ena isi, nou ena 250 000 roupi lor sak latet det ki bizin kouver. Vwala enn ti. Nou akey Shakeel, enn zenn ki vreman li fer loner dan nou parlman, konpare avek seki pe asize, bann manm MSM pe asiz dan parlman. Nou koz fam, antan ki enn madam, mo ti a kontan koz de ti mo pou nou bann madam ki la. Kot nou tande, ena zis viktim. Eski nou kapav aksepte, mo kamarad, bann madam ki la, nou kapav aksepte res dan mem lakaz avek bann viktim e koupab osi res dan mem lakaz? Ki nou bizin dir? Bann koupab bizin deor lakaz, viktim bizin res dan lakaz. Pa kapav, nou antan ki madam, nou soufer avek nou zanfan, nou bizin kit lakaz ale. Lexamen, devan laport le 7, nou ena lexamen. Ou krwar sa gouvernman la, linn kas latet avek lexamen nou bann zanfan? Linn kas latet? Li met eleksion zour le 7. Le 7, ena eleksion, le 8 pou ena nomination. Ou kone ki tam-tam pou ena dan lakour, kan zour le 22 pe al fer nomination? Li pa kas latet ditou ar nou zanfan. E sa kalite dimoun la pe devlope. Sa kalite dimoun la pe rod kontrol nou pei. Nou dir non. Ena pitie pou ti dimoun. Mo ena loner pou nou welcome nou lider Xavier Luc Duval. Bann kamarad, le Parti Travayis ena enn vre solda dan parlman ki pandan sa 5 bann ane la, inn tir manze MSM dan parlman. So bann kestion, so bann intervansion, inn fer bann la vinn feb dan parlman, pa pe kone kouma pou reponn kestion, ouswa pa donn repons. San tarde, mo pas ou nou kamarad Shakeel Mohamed. Letan pe desann, pe vinn isi dan Flacq. Mersi, letan pe desann, pe vinn isi dan Flacq, mo finn aprann ki Pravind Jugnauth, li ankor pe zwe lamarel avek so bann kandida. Li ankor pe zwe lamarel avek so bann kandida. Li ankor pe zwe kouma zanfan, pe pran enn kandida, pe tire, pe met lot kote. Bann la pe gagn lager ant zot mem. Bann la pe gagn bate ant zot mem. Bann la, se enn lanpir pouri ki'nn koumans tom an miet. Se enn sign ki viktwar pe vinn isi ansam avek Travayis ek PMSD. Zot dakor? Zot napa dakor? Si zot anvi kone kifer Ena lanket. Ena lanket ki finn tas dan tirwar, dan l'ICAC. Si zot anvi kone kifer lanket lor Yerrigadoo zame inn demare, lor Bet 365, si zot anvi kone kifer dimoun ki finn inplik Yerrigadoo pe asiz dan miting MSM, pli gran partizan Pravind Jugnauth, me taler ou pou konpran kifer. Si zot anvi kone kifer dan l'ICAC lanket lor Tchoumka inn pouri dan tirwar, pa pe trouv kot linn arive, ki'nn arive, pa pe bouz ditou, zot pou kone enn ti moman. Si zot anvi kone kifer bann institision dan sa pei la, akoz responsab se Jugnauth, papa ek piti, zot pou koumans konpran. Tann zournal zordi, pe pran dimoun ki responsab l'ICAC, pe pran zot, pe donn zot tiket pou vinn poz kandidatir. Apre ou pe dir ou ki samem l'ICAC indepandan. Samem l'ICAC indepandan totalman e pou fer lanket, pa pou fer lanket. Sampath, kot to lanket ete, Vijaya? Kot Vijaya so lanket ete? Pa kone. Zordi, ou pe pran dimoun sort dan Labank Moris, ki ti ansam Pravind Jugnauth, ki ti asize otour enn latab, ki ti deside, tann bien, pou vann paspor morisien. Pou vann paspor avek etranze, pou vann ou paspor, pou vann ou nasionalite avek etranze, samem Pravind Jugnauth ti pe fer. E zordi, misie Padayachy, dan Labank Moris, inn asiz ansam avek Pravind Jugnauth pou asasinn nou souvrennte. Zordi pe donn samem dimoun tiket e li pe vinn dir ou Labank Moris indepandan. Sou sa rezim Jugnauth la, bann institision finn pouri. Sou sa rezim Jugnauth, zis bann fami, bann kouzin, bann kouzinn, bann pros avek lakouzinn ki gagn travay. Me sou enn rezim Ramgoolam, Premie Minis, Lalians Travayis ek PMSD, ki nou pe atann? Nou pe atann ki bann zenn koumans regagn lespwar, ki ou osi, ou bann zanfan ena drwa respire. Nou bizin konpran ki travay, li pa rezerve zis pou bann Jugnauth. Travay, li pa rezerve zis pou bann la. Komision lor komision finn marse lor tou kalite proze avek sa gouvernman la. Zordi, si ou pe trouv bann la ena larzan par bal, larzan malprop pe fane, ki ou pou fer kan ena larzan? Ou kone ki ou fer, non? Al pran larzan la, dir ou. Al pran zot kas. Me selman kan inn ariv ler pou vote, vote donn enn koreksion. Si zordi ou pe trouv bann la pe partaz larzan par tonn, ou pe trouv bann la pe kontigne koumadir zot mem ki kontrol tou. Zot anvi kontrol tou seki ena dan sa pei la. Ena enn mesaz ki mo ena pou bann zenn zordi. Avek sa gouvernman la, ou finn gagn dimoun ki finn rod amann lalwa, finn amann lalwa. Sak lopinion ki ou ena, ou pena drwa ena li. Si bizin koz kont gouvernman, zot pou aret ou. Si bizin reflesi kont gouvernman, ou anvi kritik bann la, ou ena ou prop lopinion, bann la anvi aret ou. Ou pena drwa mem reflesi, ou pena drwa mem donn ou lopinion. Se sa rezim Jugnauth. Inn ariv enn moman dan ou lavi kot si ou zanfan anvi respire, si ou zanfan ena anvi ena lespwar, si ou zanfan anvi ki nepli ena enn pei kot ou andete, kot ou pe nwaye dan det, inn ariv enn moman kot ou bizin pran bann desizion. Bizin deside ki ou bizin swazir bann dirizan ki napa santi zot anprizone par bann dimoun kouma Taroola, par bann dimoun kouma lezot depite ki finn vreman nwarsir ladignite de Lasanble Nasional. Mo pe dir zot kler, lepei an antie kone nou pe al gagn viktwar. Lepei an antie kone nou pe al Kelvin sanzman, lepei an antie anvi respire. Mo mesaz ar zot li kler, li sinp. Nou ansam avek Navin Ramgoolam e Xavier Duval e nou amenn le sanzman ki bizin. Mersi boukou. Mersi, kamarad Shakeel, so intervansion touzour dinamik. Bann kamarad, dan 2017, nou ti ena eleksion parsiel dan Quatre Bornes, Belle Rose, e laba Parti Travayis met gol ankor, nou gagn viktwar. E zordi, kamarad, pe asiz ar nou isi, nou invit nou kamarad Arvin Boolell pou so intervansion. Enn eleksion finn osi krisial, inportan kouma sa eleksion la. Se enn eleksion kot nou bizin asim nou responsabilite, azir kouma enn sel fami, kouma enn sel lepep, kouma enn sel nasion, parski devan nou, ena enn adverser ki so lafin finn koste, e kan lafin koste, lespri savire. E kan lespri pe savire, zot pou servi ninport ki mwayin. Enn de bann mwayin ki zot pou servi, taler la, ou'nn tann prezidan Parti Travayis koz ki manier pe servi MBC kouma enn zouti de propagann. Nou bizin fer bien atansion, fode pa kan bannla zot lespri pe savire, nou, nou bizin nouri dout dan nou latet. Ena enn lot eleman ki zot pe servi, apel sa deep fake news. Mo redir li, deep fake news. Ou kone azordi, avek teknolozi, mo kapav koup latet ninport kisannla, ranplas li par latet enn lot dimoun. Mo kapav fer li, pe fer li pe dans latak, ou kapav trouv mo latet ki pe dans latak. Ou bizin fer bien, bien atansion. Avek lintelizans artifisiel, kiksoz ki pa vre, zot pou rod fer vinn vre. Zot pou distort, kouma nou dir, detrir informasion. Ena enn fim pe zwe, apel sa Gemini Man. Kan ou al get sa fim la, lerla ou realize ki teknolozi kapav fer pou detrir laverite. Me kouma enn pep responsab ki bizin azir kolektivman, marse kolektivman, avek enn vizion bien defini, san ki nou rant dan demagozi, me nou prepar sa pei la pou enn meyer lavenir. Sa eleksion la, li pa enn badinaz. Nou bizin azir avek fors, parski nou ena enn veritab lafors dan nou lame. Ena enn zarm ki Parti Travayis inn done apre boukou lalit. Nou apel sa le drwa de vot. Ou ena enn zarm sakre dan ou lame, ant nou avek pouvwar, ant Lalians Nasional, ant Navin Ramgoolam, so lekip, Xavier Luc Duval kouma Deputy Prime Minister, ena 27 zour ant nou e le pouvwar. Devan nou, ena enn adverser apel money politics. Mo kamarad Shakeel Mohamed inn dir ou, e sa lalians la, se enn lalians Pravind Jugnauth avek Michel Leeshim. Konpran bien ki apel SMS maryaz. Konpran bien kouma larzan pou sirkile, ke se swa dan kwin e rekwin sa pei la. Ki manier pou servi larzan pou fer bann demon kominal leve. Nou enn pep, nou enn fasion nou ena enn lider, e pena meyer lider ki kapav inkarn linite nasional, ki kapav amenn sa pei la ansam kouma enn sel nasion, enn sel lepep, se Navin Ramgoolam. E sa, sa so pli gran verti. Samem zot pou rod demonize. Mo fer enn apel ar ou, zame enn eleksion finn osi inportan e krisial ki sa eleksion la. Devan nou, nou ena bann gran, gran defi, me osi nou ena bann solision. Parski nou ena enn lekip ekonomis ki pe travay, pe travay daraspie pou amelior ou kalite lavi. Nou, nou pa fer promes ki pa kapav realize. Nou pa fer promes ki demagozi, me nou travay lor bann plan. Nou travay avek argiman dan moman pli difisil sa pei la, kan ti ena kriz alimanter, kan ti ena kriz lekonomi, kan ti ena kriz travay, dan landirans, dan laperseverans, zenerasion avenir e nou sekiriz lavi nou bann ene. Mersi boukou. Sime kase, ou loto koumadir bato. Ler ou pas Grand Retraite, ou sime fouye net. Ou trin de devlopman depi taler la mo pe dir sa inn arete an 2014. Ou lopital, inn anba lao. Dimoun pe rant dan lopital, letan pe sorti, ou mem pa pe kone si pa ounn bien ou sa ounn malad. Bann la ti promet enn lopital dan sant de lopital, inn res parey. Ou kone kifer? Parski lekip ki ti pe roul sa pei la, e isi, ou NSS ti pe pey zot sa kalite la. Se enn laont sa. E bann dimoun ki pe swiv zot avegleman, se enn laont. Sa pei la, li pa enn leta teroris. Li pa pou mari so mama sa pei la. Se pou zot. Bann kamarad, mo pou dir zot, mo pou dir zot, ase avek sa frayer la. Ki li kapav fer zot? Ali pou jannat zot fer li? Sa ti lisien la, zot fer li? Ki zot problem? Sa, ou napa bizin aksepte sa. Zot zour konte. Mo pe redir li, mo soufer lakoz sa, mo koz sa. Kan li ti pran pouvwar, li ti dir li pou trap enn par enn, li pou met dan prizon. Ou kone konbien dimoun, ou kone konbien politisien li trape, li met andan, large de kosion, e kan final, kot DPP, kan li dan Lakour Siprem, napena kes. Ale ou jannat, to pa onte, enn ansien Premie Minis, Navin Ramgoolam, to met 11 kes kont li. 10 reye, 10 kes reye, to nou met kadi kalagan. Enn laont pou twa. E, atann, atann, kan 11em kes, so dernie kes, le 15 novam, avan sa, to deklar eleksion. Ki savedir sa? Kamarad, sa bann boug la, pena raham, pena dharam, pena saram sa. Kan bann dimoun, kan bann kamarad pe selebre, kan bann kamarad pe fer lapriyer, ki li Govinden, ki li Venkateswara Puja, ki li Durga Puja, tou dimoun pe fer karem, sa lepok la mem, li disout parlman, li kre enn dezord, e pas sa mem, li met eleksion enn zour kot nou bann zanfan pe al konpoz lexame. Ou kone ki ete sa? Enn paran, papa, mama, pe fer sakrifis, pe fer ledikasion zot zanfan. Kan lepok lexame, zot kone papa, mama pa dormi, asiz akote zanfan, sa bann batir la, zot met lexame sa mem. Li pena respe pou zanfan. E rezilta, pou donn rezilta enn zour vandredi, kan zot tou kone, ena sirkonskripsion kot bann kamarad, bann frer mizilman, zot pou al zot moske, savedir zour counting, li pa pou kapav rant dan lasal pou fer counting. Sa ou apel sa enn dimoun ki ena respe pou sa pei la, pou popilasion la? Mo dir zot, mo pe dir zot, kote devlopman zot fek koze. Mwa, mo'nn gagn lokazion travay avek Navin Ramgoolam, avek Xavier Duval. Sa kantite devlopman ki sa pei la finn kone, azordi sa pei la, kamarad, inn fini. Ou'nn get ou bann semin zordi? Ou'nn get ou bann semin Deziem, eski zot finn get bann batiman piblik, konbien li finn ranze? Apar Cote d'Or, kot li finn met 6 miliar roupi pou fer fout napa pou fer, li pa rann nanye pou sa pei la. Avedir bann abitan Flacq, zot ki al lopital, sa partou mo pe koze, Bondie pou donn li malediksion, piblik pou donn li malediksion. Avedir lasante, to pe koz 13 000 roupi, to pe koze, to pe kouyonn dimoun, sak fwa to vini, to sey kouyonn dimoun, dir sa bann vie dimoun la, al vir par deryer, get to lopital. Al get lopital, al get bann ekipman, ena bann ekipman 20 an, 15 an pankor sanze. Kan ena pou fer simio, bizin al Lenn, al met reling laba, e bann dimoun ki akonpagn sa bann pasian la, bizin viv anba pon, parski napena larzan. Al get maltrete ki nou bann zanfan, bann gran dimoun pe gagne. Lepok Ramgoolam, napa ti ena sa. Napa ti ena sa. Nou rasir zot, nou rasir zot, kan sa gouvernman la pe vini, e pou pena de dout ki Ramgoolam pou premie minis sa pei la. Kan li retourne, kamarad, kan li retourne, lasante, ou kone, kan Ramgoolam ti premie minis, li pa ti nek pe sof sez dan Government House. Dan lasante, mo rapel, gran, gran profeser ti pe invit dan Moris, ti pe donn kour, e li personelman ti pe interes dan lasante piblik. Kote ledikasion, seki nou finn fer, sa kantite lekol. Mo poz zot enn kestion dan nimero 9, mo ferm lizie, mo poz de Flacq so lekol. Nou ki'nn refer. E soz dan kote Débakadè, soz RCA, nou ki'nn fer. Ou vinn dan Flacq, enn, de, trwa, kat lekol, nou ki finn refer. Ou al Mare Lase, nou ki'nn fer. Ou al Kat Koko pou nou, ou al Belmar pou nou, ou al Almaty de lekol, nou ki finn refer. Montre mwa enn ki zot finn fer. Dan kote batiman akademik, se nou gouvernman Ramgoolam ki'nn fer. Ti ena enn semin, zot kone aksidan, aksidan, boukou dimoun pe perdi lavi, 110 dimoun inn fini mor. Les mo dir zot, enn fason pou limit aksidan, pou diminie aksidan, ti ena enn semin depi Bel Air, li ti pe al Forbach 30 kilomet, nou'nn aste later, nou fini fer travay, nou ti pou koumans ranz sa semin la, sa gouvernman la inn vini, inn aret sa. Enn proze zot pa'nn fer. Pou bann abitan Flacq, ti ena enn pisinn, larzan ti vote, nou ti gagn sa avek Xavier ti minis, kouma nou perdi pouvwar, later nou ti aste, sa osi inn arete. Mo kapav, enn sel lasirans mo donn zot, enn sel kiksoz mo donn zot, kan nou ti dan gouvernman, pa ti ena diskriminasion, nou ti okip tou dimoun, e Navin Ramgoolam, koz seki zot koz lor li. Li se enn rasanbler. Zame li finn zwe avek santiman bann dimoun. Zame li finn zwe avek santiman bann dimoun. Ansam avek Xavier Duval, ansam avek PMSD, ou pou ena Lil Moris modern, mo dir apartir zordi, apartir zordi, sakenn parmi zot konsider zot kom enn kandida pou sa Lalians Nasional la. E ziska ki pa fini eleksion, res mobilize, kamarad. Vwala mo mesaz, mo espere kouma rezilta deor, nou pou selebre li ansam e nou pou diriz sa pei la ver enn gran lavenir. Mersi, bann kamarad. Boukou kiksoz an komin avek le PMSD. E enn se respe di zidisier. Bann kamarad, li pa inn ezite pou li klak laport, li kit le gouvernman an 2016, dan enn gouvernman marday, lalwa marday ki ti pe amene, e boug la touletan ek so bann kestion ki li ti pe poze kom lider lopozision, li finn touletan fer loner ler ou ekout li, so bann intervansion dan parlman, dir ou, Ivan ek so Pinokio sakouye, pa kone ki pou fer, nou ena loner prezant ou lider di PMSD, kamarad Xavier Duval. Mersi. Mersi, kamarad Kamadjip. E mersi tou bann kamarad isi pou zot lakey. bizin dir, li fer mwa gran plezir, ankor enn fwa, trouv mwa lor enn platform komin, Parti Travayis, PMSD. Mo bizin rapel, parski dimoun bliye, ki depi lindepandans, lalians ki'nn fer pli long dire, 14 an edmi, se lalians Parti Travayis sou Navin Ramgoolam e PMSD sou momem. 14 an edmi. 5 an dan lopozision, 9 an edmi dan gouvernman. E kan mo'nn kite, bon, mo dir li, kan mo'nn kite, mo pa'nn kite kouma enn sovaz, hein. Mo pa'nn kite kouma enn sovaz, mo'nn kite alafin manda, eleksion pe vini, mo'nn kite lerla. Mo rapel, enn vandredi matin, mo telefonn Navin, mo dir, "Trouve Navin, mo pa pou vinn kabine." Li dir mwa, "Pena problem." Mo dir, "Trouve, mo pou demisione." Apre li dir mwa, "Pena problem, vini taler, nou zwenn." Mo al get li dan so biro, enn tigit apre. Kapav Navin pou rapel. Mo al get li enn tigit apre dan so biro, mo dir li, "To kone, ler pou mo ale." Li dir mwa, "Mo konpran." Enn zafer selman li fer ki zot bizin bien rapel. Li donn mwa so nimero portab. Li dir mwa, "Xavier, ninport ki problem to gagne, parski mo pe dan lopozision la, ninport ki problem to gagne, to telefonn mwa, nou regle li." Sa ki apel lamitie. Sa ki apel frer dan politik. Sa ki apel frer dan politik. E mo rapel mem kalite lamitie finn noue Sir Seewoosagur Ramgoolam e Sir Gaëtan Duval depi lindepandans. Mem kalite lamitie. Sa mem kalite. Me selman, sa Lalians Lepep la finn dire zis de banane. Parski finn gagn lepizod Prosecution Commission. Mo pa pou al long lor la. Me gard bien dan latet ki rezon det, sel rezon Prosecution Commission, se met Navin Ramgoolam dan kaso. Sa sel rezon, se sa. Ki manier pou fer pou fors DPP met Navin Ramgoolam dan kaso? Pena lot rezon ki sa. Apre, kapav enn de lot ankor, sa mo pa kone, me so rezon prinsipal, sete sa. Nou dan PMSD, nou bann demokrat, nou. Nou'nn lager depi lindepandans pou demokrasi nou pei. Nou pa ti kapav aksepte pou enn tigit saler anplis, pou de motosiklet, pou enn loto anplis, nou pa ti kapav les touy nou demokrasi dan nou pei. Parski san zidisier, san zidisier, san lindepandans lazistis, ou pena demokrasi, e kitfwa isi la, ou pa ti pou trouv personn lor sa lestrad la, nou tou ti'nn ferme dan kaso akoz pena lindepandans. E ou kone, pa zis nou, politisien, zournalis, azan politik, tou dimoun. Personn pa ti pou alabri si sa Prosecution Commission Bill la ti pase. Mo kone, boukou dimoun pa konpran, boukou dimoun pe, Xavier, pa konpran ki manier to kapav kit tousala pou enn zafer koumsa. Donk mo explike azordi, mo explike, nou konpran li, ki mo'nn fer sa sakrifis la, nou tou nou'nn fer sa sakrifis la, pou nou sov lademokrasi dan nou pei e nou pou anpes fer kalite diktatir ki ti pou ena si ti ena Prosecution Commission. Mintnan, ki bilan MSM dan nimero 9? Ki so bilan? Dir mwa enn kou zot mem. Ki so bilan? Bilan zero. Kifer? Sa trwa depite ki ti la la, konbien pe gagn tiket ladan? Zero pe gagn tiket. Zero pe gagn tiket. Ki ve dir kwa? Ki ve dir koumsa, zot fail. Vre pa vre? Zot fail. Kan ou fail, pa gard ou, met ou deor. Konpar zot bilan e konpar bilan mo kamarad Anil Bachoo. Konpar enn kou. Samem mo'nn dir lot zour dan parlman, mo pa ti dir, mil fwa Bachoo. Mo'nn dir li vremem. Mo pa ti planifie pou dir li sa. Mo'nn dir li enn kout koumsa, telman minis Gopeeah pe reponn mwa, mo krwar si ena tanbour, mo dir, "Matlo, pa grav, atann, mil fwa Bachoo." Sa se Dayal, nou konn Dayal so bal kouler, li fail. Me fode pa nonpli nou bliye Roopun. Parski Roopun, li inpe pares pares, Roopun. Li inpe pares pares, li inpe lour pares pares. Me nou bizin gard li, marke gard li. Parski se akoz Roopun, so linkonpetans, ki nou pa finn gagn mize lesklavaz dan Lil Moris, dan Port Louis. Parski ti'nn fini fer sa. Ti'nn fini debout sa. Lavey mo ale ti pe signe pou batiman mize lesklavaz. Mo ale, e ziska zordi, 3 an apre, zero. Zero. Mize lesklavaz. E lot la, Ramgoolam, li papa ou. Ou ti abitie zwenn li dan koulwar parlman. Matin, midi e swar, li, li pans so manda, ki li ti pe fer, li rod pos minis. Se pa vre? Matin, midi e swar, li sipliye pou li rod pos minis. Me osi, mo ti a kontan remersie Madam Tarouna Djoota, ki finn okip sirkonskripsion isi pou nou, pou PMSD. Mersi Tarouna pou tou seki to'nn fer pou PMSD dan sirkonskripsion. Mintnan, nou get enn ti kou nimero 9. Mo abit pa lwin, mwa. Grand Gaube la mem la. Tanzantan mo pas par isi. Li ankor enn zoli landrwa. Li ankor enn zoli landrwa, malgre enn de trwa trou ki ena aparaman. Me nou imazinn enn kou demin, ki kalite desolasion pou ena. Ki kalite desolasion pou ena si kann disparet dan Lil Moris. Reflesi sa. Ki pou arive dan nimero 9 isi, dan Les, si kann disparet dan Lil Moris? E nou tou kone azordi, ninport ki ti planter kann kone ki so lavenir grandman menase. Ki so lavenir grandman menase. Kapav dir, e linaksion Pravind Jugnauth lor sa dosie la. Lavenir mem pena sa pou ti planter. Si pa, pa ki pa vinn pou koz sa taler, me dan prosin program gouvernman, pou bizin fer kiksoz dramatik pou ti planter. Parski mwa, mo abit Lenor, mo kone ki kalite lavi difisil sa. Ki ou swa ti planter kann, ki ou swa ti planter legim, li enn lavi bien dir sa. Li enn lavi bien dir sa. E nou bizin fer tou seki nou kapav pou sov lakominote ti planter a Moris, pou sov lindistri kann a Moris. Parski san kwa, kouma nou pe ale, dan kelke zane, marke, garde, vot MSM ou gete, kann pou disparet net. Dan Flacq, Bon Accueil, partou kot to ale, ou pou get zis lapousier. Marke, garde. E mo kontan osi, mo kontan osi ki mo'nn resi poz enn kestion bien inportan lor Sugar Industry Fund Board. Parski la, sa board la, zot inn kokin 450 milion roupi. Lamone 10 000 planter, ti planter, tou inkli ladan. 450 milion roupi, zot inn fos sif pou pa pey lasirans sesres. Kan mo'nn poz PNQ, Minis Seeruttun gaga. Gete si ou le. Minis Seeruttun gaga, fer komision danket, 450 milion roupi peye. Me ena pir ki sa, parski sa mem group bandi ki MSM ti met an sarz Sugar Industry Fund Board, ki kontrol tou, ou gas tou, tou lasirans. Zot pran enn terin ki vo apenn 25 milion, zot pey 108 milion pou sa terin la. Komision danket ena, dosie avoy l'ICAC, selman bann dimoun responsab, zot ankor kontign travay, ou deza trouv sa ou? Komision danket ena, dosie avoy l'ICAC, be patron la res lamem, li kontign kokin mem. Donk nou fier, nou resi fer sa pou bann kamarad ti planter. Me ena plis ki sa, komie travayer lotel ena dan sa rezion la? Bel, pli zoli lotel Moris isi. Milie travayer lotel. Ou'nn get bann sif finn sorti zordi, ou'nn chek enn kou. Depi komansman lane, sif ofisiel, 8000 touris an mwins dan Lil Moris gras a Misie Gayan. 8000 touris an mwins. Kalkile, 8000 touris, ki sif sa fer lamone pe perdi pou Lil Moris. 8000. E sa osi, si nou les sa kontigne, biento, pa selman lotel pou vid, lotel pou ferme. Lerla dan plas enn zoli lotel, ou trouv laport pe bate, vit pe kraze, lotel la li vid. Inn arive dan lezot pei sa, pou zot seki mo pe dir zot. Sirtou laplaz pe disparet partou. Se vre sa. Enn zafer mo ti a kontan dir pou tou bann kamarad dan touris dan sa rezion la. Inn ler pou nou tir sa kantite regleman dan touris la. Inn ler pou nou les dimoun viv inpe, ki li swa dan restorasion, ki li swa dan lozman. Mo anvi lwe lakaz, mo lwe. Pa problem, Gayan sa, si mo anvi lwe lakaz. Dimoun, mo pa pe kokin dimoun la. Mo anvi ouver enn ti restoran, ou bizin atann de madane pou enn ti permi, ou fini fer fayit avan ouver. Konbien dimoun fini fer fayit avan li ouver? Inn ler pou ouver dereglemantasion e aret fer domine avek plezantie. Aret fer domine avek plezantie, les zot gagn zot lavi kouma bizin, parski zot osi se bann per de fami e zot osi viv enn lavi bien difisil. Parlman inn ferme. 1300 dimoun inn perdi travay. Ou'nn get dimoun, ou'nn get gouvernman inn trakase? Ou'nn get zot kouma, ou krwar Arvind ti dir taler la, ou'nn trouv zot met sipa ki kalite package debout pou sov lanplwa? Zero. So problem pa sa, 1300 dimoun ferme. Minis Ganga napa mem ouver so labous, minis Lindistri, pou dir ou ki'nn arive. Sa se laverite. E donk la osi lor textil, lor sa sekter la, ki ou le ou pa le finn donn dignite boukou dimoun dan sa pei la, ki lontan ti pe travay dan lakour, lontan ti pe travay dan san, inn al travay enn tipe mie dan textil. Nou pa kapav les nou textil ferme. Nou pa kapav fer li. Enn dernie zafer lor sa size la, mo ti koz ti planter taler la, mo'nn gagn lokazion, kom lider lopozision, pou siratan enn kestion pou bann ti planter legim. Parski mo dir ali koumsa, sa Central Wholesale Market to pe rod fer dan Wooton la. Mwa la, la mersi. Mwa, seki mo tann dir, se enn kouyonad sa. Kifer? Enn konnri sa. Ou bizin pran ou legim isi, ou avoy li Wooton, li fletri avan li ariv laba, papa. Kom lamour fini vinn mou. Wi, pa vre? Al laba, si pa vande. Ou bizin retourn isi. Apre landime, ou amenn li laba, me tou fre pou al dan diesel, papa. Tou kas, tou profi pou al dan diesel, kalite konnri sa. E donk, nou bizin revwar o pouvwar Central Wholesale Market, seki bizin, se bann marse rezional, partou, partou, kot ou kapav gagn ou prodwi lamem, ou vann ou prodwi, ou klian li lamem, ou transpor li mwins, e ou transpor li mwins. Ou isi, ou gagn, ba, olie ou lev 3 er dimatin, ou lev 4 er dimatin, enpe pli rezonab, parski mo kone lavi la li dir. Ala li la, mo dir zis de trwa ti zafer avan mo fini. Kot Dor, Elefan Blan, depi inn fer enn ti bout Zwe de Zil laba, pa'nn fer nanye, ou dakor ar mwa? 5 milion roupi pa'nn fer nanye. Li res vid mem. 100 milion roupi minimem li koute par an, setadir pre 10 milion roupi par mwa, zis pou maintenans. Otan li koute. E li vid. Zero travay laba, 5 milion roupi. Kat dimoun inn mor akoz lanpresman. Lanpresman pou fer li. 19 miliar roupi inn mete dan Safe City. 19 miliar roupi. E la ankor, mo dir, enn fwa mo dir, bizin get so kad legal, parski bizin mars dan enn kad legal, pa kapav nek espionn tou dimoun. Mo rakont enn ti zistwar. Kan mo ti minis lepor, nou met kamera partou dan lepor. Enn operater, li malelve li. Ena polisie osi ena malelve, ou dakor ar mwa? Enn operater, li malelve, ki li fer? Li vir sa kamera la lor lotel Suffren, li gete ki pe deroule dan lasam. Enn laverite sa, hein? Nou ti bizin sispann li. Apre, nou pa kone ki'nn arive. Me ki pou arive kan met tan milie kamera, papa, devan ou laport? Ki pou arive si pena enn kad legal pou kontrol ki fer ek sa kamera la? Ki pou fer sa kamera la? Mo pa le, ale, ki pou fer sa kamera la? Ala li la donk. Pou sa rezon la, nou ena pou fer bien atansion lor nou demokrasi e lor bann proze faramine ki gouvernman finn fer. Kan ou pran 19 miliar roupi, ou azout 5 miliar roupi, ou gagn 24 miliar roupi, ou met ankor 8 miliar roupi ki pe rod depanse lor tirbinn agaz, personn pa bizin. Li fer ankor 32 milion roupi, 32 miliar roupi. 30 000 lakaz pou dimoun ki dan lebezwin konstrir ar sa. Vre pa vre? 32 miliar roupi pou konstrir 30 000 lakaz pou dimoun. Ou regle enn sel kou, ti kapav regle enn sel kou problem housing dan Moris. Ti kapav regle enn sel kou lamizer 30 000 fami dan sa pei la. E donk, mo fini par dir de zafer. Taler la, letan mo vini, pa lespas zot ekout Top FM. Top FM inn eklat enn bonm. Mo krwar nou tou ti isi, pa ekoute, vre pa vre? Top FM inn eklat enn bonm nikleer. lor Serenity. Kas inn depanse 200 milion roupi, kote inn depans sa? Kan rant lakaz, rann mwa enn ti servis, get sa, parski sa se enn dosie so ki nou bizin garde pou sa eleksion la e pou apre. Bann kamarad, nou bann kandida dan sak sirkonskripsion, samem nou lafors. Nou bann kandida, samem nou lafors. Nou kandida, se zot reprezantan. Nou kandida, se zot defanser dan enn prosin gouvernman. Nou lekonomi pe kraze, miliar pe gaspiye, promes pa grap, fait pli devan si nou kontign koumsa. E pa bliye nonpli ki nou ena leleksion finanse par larzan sal gambling. Zame dan mo karyer politik, e fer 30, plis ki 30 bann lane mo la, mo finn trouv otan larzan depanse, aste dimoun, aste konsians, partou, partou. Sa larzan la, pa kone sort ladrog, antouka, se definitivman larzan gambling, sa larzan sal, larzan malprop ki pe servi. Fake news pou partou, fer bien atansion. Fake news pou partou. Azordi mem zot hack, zot rant dan mo kont Facebook, zot met sepa ki post, sepa ki ete lor mo Facebook. Mo bizin, la mo ena 62 000 dimoun, mo pa kone kouma pou fer. Azordi mem sa inn arive. Donk nou fer bien atansion, parski sa gouvernman la, ena Izraelien deryer zot, ki pe ed zot fer tou sa bann travay malprop la. Mo fini par dir sesi, kan nou vote, nou vot avek disiplinn. Nou vot pou enn gouvernman Parti Travayis, PMSD, avek Dokter Navin Ramgoolam kouma Premie Minis. Nou pa get kominote, nou pa get kominote, nou pa get sepa kas, tou sa bann zafer la, nou get selman nou pei, nou get selman nou lavenir, lavenir nou zanfan, e nou vot prosenn eleksion. Lakle kok. Mersi boukou. Nou, kamarad Deepa Ramlochan, pou so bouke ki linn donn Xavier taler la. Bann kamarad, ler inn arive pou nou ekout enn dimoun ki pandan 5 bann ane, bannla inn zet tou sort kalite labou lor li. Bannla inn resey terni so repitasion. Bannla inn rod fini li, e ansam avek li, bannla inn rod fini Leparti Travayis. Me selman nou, nou dir, Leparti Travayis, se samem pli gran parti de Lil Moris, samem pli gran parti ki ena, e nou lider, se Dokter Navin Chandra Ramgoolam, e le lider ki pou amenn nou ver laviktwar. San tarde, nou apel kamarad Dario Racine pou enn girland. Nou pas ou le Dokter Navin Ramgoolam. Li kler, li kler, deza kler. Ler ou get sa lafoul la la, zot bizin kone ke se enn tsunami rouz ble ki pou anvair partou la. Mo fier zordi ki lider PMSD, Xavier Duval, lor nou lestrad dan Lalians ar nou. Parski kouma linn dir, si li ti get so lavantaz, li pa ti get pei, li ti vot sa lalwa Prosecution Bill Commission la, nou tou ki la an danze zordi. Pa ti pou ena lazistis, ou pa ti pou kapav krwar dan lazistis. Mo felisit li pou sa, parski bizin ena kouraz. Mo'nn get depite pou enn pos minis pe pran valiz larzan, li ale. Me selman, se sa prinsip ki mo dir toultan, bizin gard sertin prinsip. Mo fier osi ki lor nou lestrad, Ena Ashok Jugnauth. Ena Jean-Claude Barbier. Ek tou bann lezot kamarad ki la, parski se enn lekip soude ki pou rant dan sa eleksion la. Sa eleksion la, kouma kamarad Arvin inn dir taler la, mo espere, mo anvi zot konpran sa. Li pou enn eleksion pli inportan ki sa eleksion 1967, kan nou pei ti gagn lindepandans. Lindepandans ti ve dir liberte. Nou gagn nou liberte, nou kas nou lasenn, nou kapav marse, nou kapav viv kouma nou anvi viv. Sa gouvernman MSM, MN, avek transfiz, inn pran ou liberte, zot finn pran li, zot pe gard li, zot pe anpes ou res lib. Ler ou gete ki pe arive dan sa pei la, nou pa ti tir Angle pou gagn pir ki Angle sa kou la. Zot servi represion. Zot met presion lor dimoun. Si zot tann dir ou travayis, ou pa gagn travay, ou zanfan pa gagn travay, ou madam pa gagn travay. Si ou enn lapolis, zot tann dir sa polisie la kapav enn tipe ver travay, zot tann dir kapav fos tou la. Transfer, le transfer, transfer, le transfer, ale mem. Zot servi pouvwar larzan, zot aste konsians dimoun oubien zot menas dimoun. Zot servi, taler la mo krwar kikenn inn koz sa, 19 miliar roupi pou met kamera. Ler mwa mo ti met kamera pou anpes dimoun perdi lavi lor sime, zot ti tir bann kamera la. Koupe, koupe! Koupe. Aster la met 19 miliar roupi kamera pou veye ki ou pe fer, pou vey lepep. Ou kone sa kamera la, mo fer ou kone ki fer ou pa kone. Mem ou rant dan enn loto, vit tinte, li detekte ou figir. Li kone par saler ki ena dan loto la, komie dimoun dan loto la. Ou ti kone, a? Sa kalite espionaz la fer lepep morisien. Aster la, mo pran langazman ou, nou gagn eleksion, kamera deor, pa posib. Mo le ou regagn ou liberte. Ou bizin kapav viv dan liberte, avek serenite e dan sekirite. Ler ou get sa pei la, seki arive, anba lao partou. Fonksioner, zame inn arive dan Moris sa. Ou kone, apre lindepandans, apre lindepandans, frer Gaëtan Duval apel Hervé Duval. Li fonksioner, o fonksioner dan gouvernman, travay depi nou pouvwar apre lindepandans. Nou lager pou lindepandans. Nou travay sir li. Zame. Okenn fonksioner pa'nn gagn problem lakoz lot so fami, lot so fami, lot so fami. Tou inn reste. Kan fonksioner gagn problem? Kan bann la vinn o pouvwar 1982, pas lalwa met fonksioner deor, Bernie Mandap, Duval, Hervé Duval, plizier ankor. La, letan met bann fos kes kont mwa. Ou kone zot pran fonksioner? Ena enn fonksioner, mo pa mansionn so nom, ti travay dan mo biro. Mo pe get, mo pe gagn ransegnman. Mo pe gete, li'nn fer enn deklarasion lor mwa ki mo pa'nn fer, ki fos. Mo dir, get sa, be, li'nn al dir sa, enn zafer fos sa. Dimoun la vinn dan lakour. Bann la montre li so statement. Bann la dir, "Madam, sa, ou ki'nn dir dan Central CID?" Li gete, li dir, "Ou le kretien?" Li dir, "Wi, mo le kretien." Li dir, "Ok, e seki ou'nn dir, Misie Ramgoolam inn fer sa, inn fer sa, inn fer sa. Ou dakor?" Mo'nn sirpri mwa. Madam la dir non. Li dir, "Li dir, madam la dir non." Li dir, "Be, madam, ou pa ti koz laverite?" Li dir, "Non." Li dir, "Be, pa ou signatir ki anba la?" Li dir, "Wi, mo signatir." Mazistra dir li, "Madam, ou gagn seki ou pe fer. Ou pe met ou mem dan lakle la. Ou'nn fer statement dan lakour, ou'nn signe, ler vinn dan lakour, aster la, dan la CID, ler ou vinn dan lakour, ou dir pa ou sa?" Li dir, "Non, mwa sa." Mazistra dir, "Be ki mo kapav explik sa?" Li dir, "Mazistra, mo bizin enn zafer. Mo dan mo lakaz gramatin, mo pe fer ti dezene pou mo zanfan ki pe al lekol. Sink lapolis rant dan mo lakaz, tape, mo dir pou defons laport, dir madam, ou bizin rant dan loto toutswit la, ou bizin sa bann tir ali. Madam la kit so zanfan, rant dan loto, al kazern santral. Li dir la, li dir mwa sa, mo pe tranble, mo pa pe kone ki'nn arive. Rant laba. Pa sink laba, sa enn kou la 15 lapolis. Li pe dir sa dan lakour la, hein. Li dir bann la dir koumsa, ou bizin dir sa, ou bizin dir sa, ou bizin dir sa kont Ramgoolam la. So premie reaksion, li dir, me mo pa pou kapav dir sa, parski li fos. Li dir, madam, ou pa met sa lor papie la. Ou ferme la, ou pa retourn